Yes, not nice, Papa. I told you, you can eat Morvite. What's up, YouTube? It's your boy Lusta RSA. Choppers kwenye abanye bangicabanga Lusta, abanye bangicabanga wabo, abanye bangicabanga RSA. Down. Choppers kwenye click emi steering, sazoba steering nakhona. Ya fere ngiphethe bani? Just RSA, naniyazi Mr. Uzongithini. Ah, fere ngiphethe umjost RSA. Nani niyamazi. Nizomthini? Ah, fere nje cela ungixelele, what is your love language? I love language ntwana, eish, physical touch. Yeah, ngasho physical touch. Okay, nje ngixelele, yeah, message onoyixelele ex yakho. Still care. Afika kathi ngiphasi usilize la. Asixova lova kamba. Ah, next boy. Ya ntanga bathi, yazi bathi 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 red flag ine hand. Ah, mntana ongagezi onuka. Hayi. Sure, so ntanga khetha umntana egay noma isifebe? Akapani benomntana wesifebe ntwana. Shima wena ufuna umntana akaphise ngekhekhe, wawe ufuna umntana Ngcono akayisifebe. aphisane ngesifebe, ngcono aphisane ngekhekhe. La ntanga ngivele mina ntanga ngaphuma lapha 30 30 ya. Adanko fele bafethu. Choppers kwenye ya sisibe sithilo bathi sisazokhuphuka. Sikhuphuka ngehit nangamabhang phethe bani? Ngihamba nomseleko. Umseleko no usarelaxile fele nangosilize ngisahamba naye sisarelaxile. Sisarelaxile. Ntanga, if you are still watching, don't forget to subscribe. Subscribe to the boy, help the boy to grow up as much as he can, yabo. Phethe umseleku yiyo abatshele sportman scoopy where we at. Bheka man, la sethuka kudlala nebhola niyabona bahostile nyana. So i-Easter bafethu, sobukela ibhola. We are doing the most, as you know. Ivale la Lusta. People are Ah, watching fele us. fele guys, it's your boy Lusta wa RSA. Choppers kwenye abanye bangicabanga Lusta, abanye bangicabanga wabo, abanye bangicabanga ngo RSA. Danko Choppers kwenye. Ngalibali ngalani. Anyway fele njaka umnani mos. Mnandi wena. Hayi mnanje amphethe bani? Ngiphethe umcebo. Ah fere uthi ngiphethe umcebo fere enja amcula ubuza ne question nyana nje, one question nje tshaka ntanga uzobuza, what's your love language ntshaka? Words of affirmation. Yeah. Words of affirmation. Ah, clean tshaka. Okay, kanti kathi nka usilizi fere adile ngayo. Esho it's your boy Friendsman. Bathi uthe ubani umcebo? Ekuseni mna umnandi njami. Mnandi wena. So ntanga, shout out to your Instagram. Rotman RSA. Sure. Facebook? Rotman Mcebo. TikTok? Rotman. Ah yeah, sure, Hotman. Cela uyifollow bafethu. So ntanga, okay, ungakhetha umntana oba igay, oyigay noma oyisifebe? Hayi, ngingakhetha. Angeke ngingakhetha isifebe. Shima wena ntanga ufuna umntana akaphise ngekhekhe. Nokuthi bamudla indunu angeke. Angeke. Ngafeli. Afeli, so ntanga, message to your ex ke. Msunganyiwe. Phela. Phela. Yeah, Phela. phela. Asike word of the day ke fam. Word of the day. Yeah. It's okay not to be okay. Ayish, kambe njani? Hayi tshaka, uyiphekile awuyiphekile.